ana khalifa wani muhammadu shahna da yi manna da ba ba iba ragafo gwiwaun cewa biyu iwafo shahna ma'a ula gwiwaun cewa biyu wafo alakira muhammadu salallahu alaihi wasallam alabatoli anacintiyali alakwai nukwu ga aunin obela jelima ne minato amido anga bi walanda ko imakon nan alhamdulillah rabbi lalamina ina fa ya fa yuchu mi atasafu sigo sigi direkti la hadrati fe lo bololo saroka ni wati sera labana bi walanda amido kumu konna na ka walanda de awma ya sa torika bato ke awne awa aw ne awam sugo famu konna na ambal wurdi sharti ko fo don don purge mo gobse ga asabati uk mulo la chugo mi wala sa anyi sharti dofo a sharti sen flalaba no e dafa le amina do le konna bianga bi walanda

Ninde mi, idus noro, mm -hmm. uh, ni ne bɛ komi i duskun benɔa sadoyɔ suruna. se vilana i be wuridu min kalan ii hakili to a kɔrɔ nɔfɛ ka Allah Allah mm -hmm. abato, ta nii yɛrɛta kɔrɔ mɛ fana i kaa fɔi dala fuitul kamɛ o kata be mundekɛ ab'ato i duskun ti bɔ ka ta miiri fenwrlndeafaart